ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya, nadukaw tinaglakwam itinatang. Ay, wine, tuyang. Ay kanayon lakit din nakasta. Ay, malas ko nga raw. Anya gayita. Ay, kitagmulat naman na. Ah, Tulungan nak, tapno makapagmulat naman na dagaw si iti maapay. anya. Apay ngay, ada kami dito nga agsasyat maray. Sige maghayam dayta, Kapitan. Ay, bukbuko na mo tenday ta one battle nga arak. Dakal nga binti, barikot ka, Ha? Kapitan. Ay, dakal! Ano kaya bakit? Danggayan nak nga uminaw. Yay. Kasano adang gayan kakit awan parikot ko? Ay, naimbag ka pa, Kapitan. Ah, Ngam siya. Ay! anyak parikot mo ay maray. Ay, parikot ko ni Badaw. Napukaw naman ti kwarta man. Ha? Tunggalagla ko kami tinatang ibagada na po kawan siya. Matangak man iti may sabuti nga arak kagawat kwa nang. Inumam dito tersina, wano yawid mo. Yawid kaw, tay dayak balay nga aginawm, porsiptay. Apay, ada ka di mo't parikot mo. Na masapul ka di pa'y nga adda parikot ti taaw, santo uminom iti arak kagawad. Dinamag ko laang mo't tangamen, kasta ni Marito yang ita. Umin inom iti arak, patakal ka no ti parikot na. Nakadlaw mo't siguro Anya ti kayat mo asawag. Kahit no adda chicks ni tata ba daw? Nakita kiti na minsan. Anya, ay sauso. Ay, iso mo't lagayam. Ay, kagawad. Di yu ibagbaga asyak tin nakaibagay ti dayta. Nagagat mat ni pari ba dong nga agmula-mula itinatnatag. Kanayon da nga agmula, ken agapit itinatengda. Ang anyan, kanayon kano ang mapukaw, ti paglakwan na. Aha. Anya? Imposible mat daytan. Amok ni paribadong. Anda chicks na dayjay. Amo mat lagayam. Ngam apay adi mo ibaga. Ay, kwa. Ay, bayam ta ni Marito yang ti makapanagnak. Anya? Ay, narigat ti makibibiyang banang. Di mo lakat bagbagaan di kumparen. Aha. Laklakayan, bagbagaam. Ay na, kaasimat ni Marito yang nukasta. Mayat tapor ng ita, Dirbad. Magustuhan ka di mo't laeng, may dirla dileng. Ay na, Rabin, ngam nakasunglass kayo. Nakapuno kayo iti puraw, kan nakachaleko kayo mat iti Ay nangisi. na, anya akayaw. Kakunam kumalatan, may der. Nakapantalon kayo mat iti nalabaga, kan ambel pay. Anya, bagay ko mo't laeng. Bagay mo, Dirbadong. Sakit, nakakalugong ka pa iti payabiyab. Ay, agyaman nak may dira. At adagin mo po kayo. Ay, kanak ko Badong. Ay, ay, agyaman nak iti dakkel may der. Ada ka di kwartam dita. Uray 5,000 kung ano iso. Ay, kit adda Basta sika, may der, may love. Day takot ti kayat ko kan ka. Love Badong. Sige, nayunak pa iti itid cooking ka. Tinawagan nak iti love. Yeah! Thank you, love. So ulitin. Ala kayaw. Anya tararamidan nyo ditawi. Kuwarap, adda ka mo di tayo. Ala kayaw. Anya tararamidan nyaw. Ay, Agam amo kayo ka din.
Damagak man. Single ka di pa ni Badong. Ay, Wayne, Ayun, single to'y numaw. Tamay sa akon abalaw, may der. Ha? Pudno ka di ti ibagbaga to'y kadwa manong. Itatawanan ni Tata ba daw? Ibagak kan katipod now. Kinuad na asawa tayo jay. Anya? Sana pudno abalaw. Lang sutan naklagayam day siya anakay. Isuanuan niya man ti bagbaganakin ka. Di mo patpatsain. O sige, agyaman nakitimbaga manong. Sakbay amala daw ti amin. Likli ka mo ni Tata ba daw, Lady Lane. Jack nga rod maliklikan. Taiso ti umay ditoy manong. Ay nagsapa ka nga da dito tirsina ni Kagawad, pare ba daw? Wan paray, tag bungarak mampay. Huwag ngagpaisaw. Buti mo tisang-sang mong paray. Ingatan ko, ti kakaisuna na batbate a kwartak paray. Kasla na puyatan ka. Pudno paray. Napana man nakidiskaw. Napan ka nakidisko? Mayat Apay akitain na nga iti pangato kan pababa paray. Ay makunak kumaana ka western cowboy attire ka. No adalalat abuts mo. Ken ada istil to na. Ay, masapul pa aya. Masapol nga ada boots na. Uno istil to. Anya, Ay dahito iti ibagakin ka Payong kapatid unle. parintay. Ay agbalbaliw ka kay din. Istil daw. Ay istil pare ba daw? Masyan ka iti asawam. Ayan, Jess, nga 10,000 pisaos nga itagkukan ka ba daw? Ay, pasensya ka la kumantuyan. Nahold apak. Anya, ay sanak ka mamatay. Ay, patsin na kumaato yan. Maasi ka kanyak. Ay bayadam day jay. Tainutang ko day jay kwarta. Anya, No awan pagbayad mo. Ing kaumutang iti pagbayad mo kanya. apay di na kaya ayatinain. Di nakdungdungwanan aya. Yaha, dula amin. Si katirumbang apagsalud-sodak iti kasta. Ha, Di ka din ay ayatan ba daw? Gaputa ba katakaon? apay mo takas ti saludsod mo. Gaputa mo adda babaem salbag ka. Anya, Ay, marikwanang. Talaga, parikot ko ni Badong ka. Ibarbarta kan, kansang-sangitam kadilatan, di parikot mau. Diya ka mo daramid akin ni Badong ka. Marikwanang. Tinasayaan. Mapan ka kidi ti ayan ti babae na, ta ibagam nga da asawa ni Badong, kat si kadayta. Kat ibagam aliklikan na kuma ni Badong mau. Maripunidip. Bagam nga da babae ni Badong ka. Kaslang dardara ka na yun to'y pusak. Mabiit lang. Ha? Sika ka din ni Ladline? Sino kayo, Nana? Tisalod-sod ko tisong batam. Sika ka din ni Ladline? Wan, siya, apay ka di, Nana. Ha? No kasta? Sika ti pangtadan ni Badong ko iti kwarta? Isoblime ti kwarta nga alam kin ni Badong. Anya? Sino kayo, aya? Siya, ti asawa ni Badong. Bakalan ka no demo isoblay? Ha? ay ito yan. Anya teraramitam dito. Ay, agawitan. Kunayo amay sang kayon abalo? Ha? Lastog kayo gayam? Ladiline? Anya? Imbagam amay sakan abalaw ba daw? Ha? Salbag ka! Delikado na ito yan, Angkyle. Ay, apay adelikado. Ninanatuyang, rinaot na nila dilin iti pagdagdagusan na. Ha? Kakaasin ni Tata Badong amangan anawa. Apay nga ron adi mo tinulungan ang naganawa. Diyak mo ti haramidak. Iso nga imayak dito, Angkyle. Ay, agsubli ka. Ay, inkaanawaan ida.
Ang mga numairaman nakabakalan ni Nana Tuyang. Anya, ay mapantaman adwa. Nasaysaya pa ang kail. Sa payawan matataw iti dagos ni Lady Lane. Ang yaman na, tada kayo, Kapitan. Ay ladilin gayam tinagan mo. Mapanak ko magtrabaho, hindi may nakrinaot ni Nana Toyang. Ah, Asawa ka no ni Badong, isubli ka no ti kwarta kan kuana. ay no kasta, pudno nga day alam a kwarta ni pare Badong. Pudno, Kapitan. Ngam kinapudno na. Binilindak lang, Kapitan. Anya, Nagbibingayan mi ti kwarta. Saan asyak tinangala amin? ay kasi kano kasta. Ay sumapol ka nga minan iti sa bali a pagtrabahwam. Saan ati pakaisagmakam nubilan. Ay sus, ada mo ka na sa isayaan. Ken disinti at trabaho, no? Kayat no? Kapitan. Masya naken ka. Numabalin. Jak kayat adag iti agtutubo akas ken ka. Di agtrabaho iti kasta pagserkan. Wan, Kapitan. Kaya't ko mati pumanaw iti pagtrabaho. Nasayat. Panawanan tapno agbalbaliw ka. Wan, Kapitan. Katagyaman ako na kada kayo. Imunan da tatabadong kang Nana Tuyang anagaway dang kail. Nasaya atay nyawid ni Marituyang. Kasanungay no sublyan ni tatabadong ni Lady Lane. Sanan, tulungan ta nila dilin ang makapanaw iti trabaho na. Anya? Ada mo, nga kasapulan iti sales lady. Ijayan, ti pangipanan ta ka nila dilay. No kayat na. Ay, salbag ka ba daw? Ipadpadawa mo kideng ti kwartam iti dayjay aladi line? Ay, Uston Tuyang. Di mo pilitin na sobrang tinted kam. Anya? Basol kaw. Basol kaw. Tasyak din ang tiniti kwartak. Laklakayan ka, babae raw. Sana balay. Kwarta lang dayjay. Masukatan tumod lang. Pangalaam nga raw dito isukat maaw, Ay, kat agmula kumanin Anya? Ay, sikante agmula. Di nakiramraman dita. Anya. Ang mga numapan mo manen itay ti paglakwan tayo ti babae. Ay, sanay. Sanay. Agbalbaliw ako. Mamati ka kumakanya. Fix man. Maray, bumuludak man iti 5,000 a kwartam. Pangusaram aya. Pagpuunak nga agmula iti nateng maray. Ha? Ilasin kumutin ti mulak, ta ilasin mo't ni badong ti mula na. Anya? Sayang lang ti banugaw, no ited ng tumulang iti babae na. Sa bagay. Adakan ka day ta, Marituyang. Sige, pautangan ka. Ay agyaman ak maribanang, sukatak tumulaang no makaapitak iti natengkaw. Suklayan nakman kay di maray. Anya? Desidido ak itan nga agmula itinatang. Kan nagbalbalew. No ikarim lakit di adi mo ulit ang tinaramid mo, di sige. Agpay sumaray. Pautangan nak. Suplayan nak. Gamit ti may sa kondisyon. Siyak ti mangilako kadag iti maapit mo anatang. Ay, wud maray. No problem. Numalako ka amin, sakto ited mo, tibingay mo. Ay, wud na. Tapos sigurado ka, maray. Nalawat ti minulam ita aparay. Ay, wud na paray. Tapno adadun to ti maapit ka. Inton sumarunaw. Kita ba? Ang mga no adamanin papanam kat ibagam amapukaw ti paglakwam itinatang. Ha? Kaasyam nito yang mau. Den lakay ken bakit kayon? Ay, wud paray. Ti Rumbeng ket agtinulong kayo nga agasawa, paray. Pinapudno na paray. Inkarik mo tayo ni ti bagay ngagbalbaliw akaw. Nasaya at mayat day ta, pare. Ni Marikwanang tinangala amin itinateng mo. Wentuyang, disposer ngamin itinatang ti may sa kabagyan na. Isumulagayam
Ataw, inted na kanya kung ti kwarta abingay ka. Awatem. Ha? Agpaisaw? Ay nagadudaytan nga eh. Ay kitwin nakatsamba na tao mate. Iti mayat aprisyaw. Bayadam nga rudan ti kwartak nga inalam. Ay sanin Masalam amin day ta kwarta. Idulin mo. Ay, badaong. Naamiris ka arumbang agbalbaliwak mo tayo, tuyang. Ha? Pakawanan na kumakadagiti bidot ka, hindi king ka. Ay naagyaman akbadaong tanaka-amiris kamutlaang ngayon. Wan, pakawanan ka. Ket sapay kumatatong palom ting karaim. Ay hagyaman tuyang. Ay tatabadong. Nasaya at tilinangan nyo nga ag-asawa, no limpyo ti aramid mo. Ala sigay! Diton, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.